بسم الله الرحمن الرحيم. دي محاضرتنا الثانية، اللي هي عبارة عن principles of investigations and diagnosis، وهي عبارة عن two parts. اوكي، وهي تابعة للintroduction. اوكي، عندنا في الأورال ماديسن المرة اللي فاتت لما تكلمنا عن الانترودكشن تكلمنا انه احنا عايزين شنو، احنا عايزين نصل لدياجنوزس ودايرين نصل للتريتمنت، كيف انا ادي التريتمنت او شنو هي التريتمنت. طيب انا كيف بصل للدياجنوزس؟ اوكي، طيب بصل للدياجنوزس عن طريق ثلاثة حاجات. اول شيء detailed history and through clinical examination، وعندنا special investigations for orofacial diseases. Let's start with the diagnosis with a taking. ليه أنا باخد الهيستوري؟ First I told to establish a rapport between patient and dentist. اوكي، لازم أبدأ علاقة أو يعني كده زي ما بيقولوا أكسر الحاجز ما بيني وبين patient. Gather sufficient information to arrive at a provisional diagnosis and to gain understanding of patient's wish and expectation. يعني بحصل على المعلومات اللي أنا عايزاها and بحاول أفهم البيشنت اللي هو في راسه شنو، إذا عنده معلومة غلط بصلحها له and so on. Okay, during taking history and then essential principles of history taking technique. First of all you have to introduce yourself and greet your patient by name. ده بدي patient إنه هو you are respecting him، وبرضه بيخليني شنو أكسر الحاجز. يعني better to say يا فلان بدل إنه أنا أقول يا حاج أو يا أستاذ أو كده. Better to tell patient his name. Put patients at their ease، أخليهم على وضعهم وما أخليهم شنو يعني إنهم يخافوا أو عندنا principles أو عندنا قوانين أو كده. Start with the open questions. Mix open and closed question. هنعرف شنو هي ال open وال closed في السلايد الجاي. Avoid leading questions and avoid jargon اللي هو جدال and explain the need for a specific question. أنا ليه سألت كده عشان كده كده. Assess the patient mental state عن طريق ال questions اللي أنا بسألها and assess the patient's expectations from treatment. يعني patient ممكن يجي من البيت مقرر إنه I want to extract this، أو بيجي lesion في الأورال cavity بيقول لك دي كانسر، أعمل لها شنو؟ أنا I have to know what are the expectations of the patient وأوريهم شنو هو disease exactly شنو هي treatment. كمان في patients بيجوا ب expectation about the treatment، يعني بيجي يقول لك مثلا for example الدواء الفلاني ده بيعمل كده، الدواء اللي ما بعرف شنو ده قالوا بيجيب سرطان، فأنا I have to know what their expectations من ال disease نفسه وشنو هي treatment. دي انواع الكويشنز اللي عندنا open close و leading. الاوبن كويشن اللي هو بخلي البيشنت يحكي قصة. اوكي، يعني بسأله سؤال احكي لي عن البين بتاعك tell me about the pain، وهيقول بدمتين وشنو كده. اوكي، close question انا عايزة اجابة محددة مثلا yes or no او كلمة تصف لي الموضوع high number كده، حاجة specific. For example what does the pain feel like. leading question ده احنا ما بنلجأ له خالص. ليه؟ لانه هنا البيشنت اذا ما حاس بالحاجة الفلانية، انا لما اقول له does the pain يعني feel like an electric shock، هيقول لي اي بالضبط كده زي ضربة الكهرباء. no، انا عايزة patient يا اما يحكي لي وانا من الحكاية بتاعته دي اطلع المعلومات اللي انا عايزاها، او اسأله اسئلة واضحة واحد اتنين تلاتة. leading question ده احنا ما عايزينه خالص. طيب شنو هي الادفانتجز وال disadvantages بتاعت الاوبن والكلوز؟ طبعا هنا الليدنج احنا ما عايزينه فما جبنا سيرته اصلا. بالنسبة للأوبن allow patients to use their own words and summarize their view of the problem. اوكي، يعني هنا البيشنت بيستخدم الكلمات بتاعته بطبيعته بيعمل لي summarizing للمشكلة اللي هو شايفه من وجهة نظره. Allow patients to partly direct the history taking gives big confidence and quickly generates rapport. طيب هنا بيخلي البيشنت لما البيشنت ده يحكي انا باخد الحاجات اللي انا عايزاها وبملى الهيستوري الحاجات اللي انا محتاجاها. طب شنو هي الديس ادفانتج في الموضوع ده؟ انه
الكلينشن must listen careful. لازم اسمع patient كويس and avoid interruption عشان اقدر اطلع الانفورميشن اللي انا عايزاه. فاذا سرحت او كلامه وداني حتة تاني فممكن حاجات تضيع مني. Patients tend to decide what information is relevant. لما ادي البيشنت open question ده هنا هو بيقرر شو الحاجة المهمة المفترض يحكيها، شو الحاجة اللي هو شايفها is not important فهو ما هيقولها لي اصلا. بس الحاجة دي أنا بقدر أصليها عن طريق ال closed question. So from the advantages of the closed question إنه I have like specific information quickly. طيب أنا عايزة حاجات معينة فبسأل منها وباخد الإجابة بتاعتها عشان أنا محتاجة لها. Useful to fill gaps in the information given in the response to open questions. Prevents too vague patients from rambling away from the complaint. هنا بخلي البيشنت يركز على الحاجة اللي أنا عايزاها، وإذا سألته open question وجيت سألت الclose فمعناها في حاجات البيشنت ما قال لي أنا محتاجة إنه أنا أعرفها. Okay. Prevent the vague patients from rambling. أنا بخلي البيشنت يكون مركز معايا، يعني ما بخليه ينطط في مواضيع تانية. What are the disadvantages؟ هنا البيشنت بحس إنه آه أنا as a clinician I'm not interested في البروبلم بتاعته. So في لازم أعرف نوع البيشنت أنا هسأله ال open question وال closed question. Important information may be lost if not specifically requested. يعني إذا مرات في ال open question ممكن يقول لي حاجة أنا ما متذكرة أصلا أسأل منها فهنا هو ساعدني، لكن في ال close ممكن حاجة أنا ما أسأل منها وهي مهمة والبيشنت نفسه ما يقول لي. طيب آخر حاجة في disadvantage في the close إنه بيعمل ليش restrict للبيشنت أثناء التوك. يعني أنا بسأله وعايزاه يجاوب فبسأله السؤال الثاني هو بيكون عايز يحكي، يعني بيجاوب السؤال وبيكون عايز يحكي، فهنا أنا وقفته من القصة بتاعت الحكاية أو الستوري اللي هو عايز يقوله. هنا عرفنا شو ال advantage of the open question وال advantage of the closed disadvantage of both. مفترض أنا أسأل البيشنت أختار نوع البيشنت أنا بسأله. إذا patient جاي on pain فأنا هسأله closed question 1 2 3 بسرعة. إذا patient جاي يحكي أصلا stories وما عارف شنو فأنا هسأله open and close mix. لكن first at all أنا بسأله open and then بعمل له mix ما بين الاثنين to get what I need. طيب عندنا أهم حاجة اللي بيجي بيها البيشنت عندنا في الكلينيك بيشتكي منها عموما اللي هي the complaint. اوكي الكلمة دي وردت علينا قبل كده أكيد كتير شديد. what is the problem؟ يعني أنا لما أجي أسأل البيشنت بقول له شنو المشكلة؟ شنو اللي جابك عندنا في العيادة؟ اوكي if there are several symptoms make a list. يعني إذا قال لك والله عندي وعندي وعندي بقوم بعمل لي ليست وبشوف بقول له شنو أكتر حاجة زعجاك وخلتك تجي من البيت لعندنا. خلاص. فإذا هو ما عنده شكوى معينة كده أنا بعمل الليست وأنا بعد كده بقرر according لل treatment plan اللي أنا شايفاها صح. أوكي طيب history of the complaint أنا هقول له when did the problem أو ال problems دي بدأت. أوكي identify ال problem بتاعت كل ال duration بتاعت كل problem. أوكي ومهم جدا to ask whether إذا كانت دي أول مرة ولا هي جات واختفت والألم أو ال pain ده جاني مرة تانية. history of present complaint يعني patient جايني ب pain مثلا أو جايني ب swelling أو something weird in his oral mucosa. طيب أول حاجة record description of the complaint patient own words. شوف البيشنت قال شنو بكتب الكلام ده اللي هو description. هو بيعمل لي describe بيوصف. okay elect the exact meaning of those words. بحاول أطلع معاني الكلمات اللي هو قالها. تمام. record the duration and the time course of any change in symptoms or signs and include any relevant facts اللي هي شنو الحاجة اللي بتهيج علي أو بتخلي البيشنت شنو الليجن دي تجيه نتيجة لميديكال هيستوري. يعني هو عنده disease الديزيز ده بيخلي الليجن دي تطلع. for example not any temporal relationship between them and the person complaint. هشوف هل في علاقة ما بين الcomplaint والhistory بتاع البيشنت الميديكال history حقه. consider any previous treatment and their effectiveness. بشوف أي treatment هو بياخدها من زمان أو recent treatment عملت له new lesion as a side.
هنا عندنا taking a pain history. طبعا أكتر حاجة بيجي بيها البيشنت to complain from هي البين، ودي ال characteristics الصح اللي أنا باخدها وبتديني ال informative features. وطبعا ال questions دي better to be شنو يعني not directed question طبعا زي ما قلنا. اوكي عندنا هنا better انها تكون closed، يعني لما نيجي لحتة الهيستوري بتاع البين ده better انها تكون closed. يعني لو سألت عن التايب بتاع البين الانفورماتيف فيتشر بيكون ache tenderness، يا اما هيقول لي نفس الورد او بيقول word قريبة منها، انا بعد كده بقوم شنو بعمل election وبكتب عندي dull pain throbbing stabbing electric shock. كل التيرمز دي هي limited use and the consistency of pain is more useful. A severity is it mild, moderate or severe. severe ده معناه هو شنو disturb sleeping. المايلد هو يعني بيقول لك جاني وجع واخدت لي اسبرين او باراستامول وعملت كنترول للموضوع. المودريت اخدت المايلد انالجيسيك اللي باخده كل مره لما يجيني صداع لما يجيني وجع وابى يروح، فاضطريت اخد لي دواء قوي شديد. تمام. السيفير بيقول لك اخدت كل انواع الادويه والالم ما بيروح وما قدرت انوم وصحاني من النوم and so on. duration time since onset من 200 بدت، يعني duration بتاعت البين او الاتاك. الناتشر continuous periodic or paroxysmal. if not continuous is pain present between attacks ولا لا. initiating factors هل في أي حاجة بتخلي البين ده to be initiated إنه يبتدي نتيجة لحاجة معينة، إنه لما أشرب لما ألمس لما أتعرض لهواء and so on. exacerbating and relieving factors اللي هي I have to record all note, especially a hot and cold sensitivity or pain on eating, which suggest a dental cause. Okay. localization the patient should map، لازم يوريني البين وين بالضبط، إذا ما قادر بيوريني الاريا يعني approximately قريبة من كده أو من هنا لهنا. is it well، والحتة دي بتخليني أعرف إذا هو well ولا poorly defined. a referral آخر حاجة try to determine whether the pain would be referred. هل البين ده هنا وماشي الأذان ولا هو في التي ام جي وماسك لي الاريا دي كلها. okay. about the medical history. Now some questions about your general health. أنا هنا بحاول أوري البيشنت إنه أنا I'm careful about him وأنا مهتم أعرف الصحة العامة بتاعته. even if البيشنت ده هو رفض وقال لي أنا fit كده، فهقول له أنا هسألك شوية أسئلة عشان أطمن عليك. وعندنا شوية key questions بتوريني systems، يعني cardiovascular respiratory central nervous system allergies. الحاجات دي كلها عندي hidden question بتساعدني أعرف either فيها problem ولا normal functioning. current medical treatment current and recent drug therapy past medical history كم مرات البيشنت ديش الأدوية. so I have to give a patient information إنه عندنا أدوية بتتفاعل مع الأدوية بتاعتنا دي أو بتعمل لي side effects. لازم أوريه إنه في serious problem إنه you don't have to hide your medication. بالعكس لما توريني ال health status بتاعتك أنا I can recognize ال health problem ممكن to get a better treatment. okay. المهم بعد ما أسأله كل الأسئلة دي وأتضح إنه هو تمام can be confirmed with a final so you are fit and well. ودي مثال للأسئلة، ممكن أسئلة dark questions عندك كذاك hepatitis jaundice epilepsy diabetes raised blood pressure and so on. اوكي. ممكن أسأل hidden questions توريني، يعني أقول له مثلا لما تطلع سلم بتتعب بتنهك بتعرق كده، أنا بعد كده هبتدي أطلع من السيمتومز بتاعت السيستميك diseases إنه either إنه في مشكلة في السيستم ده or not. Okay, let's go to the examination. وعملنا examination كتير شديد، عندنا extra oral examination و intra oral examination. ال extra oral examination عندنا فيه حاجات مهمة جدا. first look at the patient before looking into the patient mouth. أول حاجة أتفرج على الإنسان اللي جاي داخل لي ده، أشوفه أشوف هيئته أشوف الكونديشن بتاعه، يعني هل هو
يعني هل هو pale، هل هو مبسوط، هل هو متألم، حزين. I have to look at the patient. You're not treating a mouth, you're treating a patient. Okay, so anemia, thyroid diseases, long-term corticosteroid treatment, parotid swelling and so on. كمان عندنا شنو بتظهر can affect the facial appearance. ممكن تعمل لي تغييرات في الوجه، زي for example anemia تعمل لي pale face، احسبه شاحب كده وكأنه تعبان. الثايرويد ممكن احسبه مثلا عرقان. okay. The parotid gland TMJ temporary joint for clicks crepitus division الحاجات دي كلها I have to examine. Cervical and submandibular lymph nodes والthyroid gland لازم اعمل لهم palpation to show عشان اعرف او اتاكد من هل في tenderness، هل في pain، هل في swelling anything abnormal. lymphadenopathy اللي هي common manifestation of infection. lymphadenopathy عندنا lecture مخصوص عن الليمفادينوباثي هنتكلم عنها بتوسع أكتر. اوكي. نوع the character لازم أشوف هل السايت، الشيب، السايز، surface texture، الconsistency، هل في أي enlargement، هل في أي abnormality of those characteristics. press on maxilla and frontal bone بفتش على الساينوسايتس عشان أقدر أعرف في problem or not اللي هي elected tender. اوكي، هنا عندنا some causes of the neck swelling. شو الحاجات ممكن تعمل لي for example lymphadenitis, another example bronchial cyst, another example cellulitis. كل واحدة تصب في lymph node بتديني problem in this specific lymph. lymph nodes لازم اعمل لهم، لازم اكون عارفه الاناتومي physiology بتاعهم كويس، لازم اللي هو الدرينج حقهم لازم اعرفهم هل هم palpable or not، شنو هو النورمال، شنو هو الابنورمال. اوكي، دي ال principal lymph nodes in the head and neck اللي بتهمني. اوكي، لازم اعرف البوزيشن بتاعها، لازم to examine a patient either اذا حتى. okay. And this is another picture ممكن تساعدني بانه دي بتكون anterior للمصل و posterior للمصل and so on. اوكي، هنا عندنا كمان قال لي انه زي ما انا قلت انا بعاين للبيشنت as a patient not oral cavity. so ممكن الاقي تغيرات في الجلد بتاعه او في الاظافر. فقال لي انه هنا انا عندي اذا لقيت flexure surface of wrist جاي معاها مشكلة في finger morphology، عندنا abnormal nails، skin of fingers و palmar plantar keratosis. الحاجات دي كلها ممكن تدلني على diseases. okay. نيجي ل intra-oral examination. The examination must include lips, cheeks, parotid gland orifices, buccal gingiva, lingual gingiva and alveolar ridges in edentulous area. عندنا الهارد بالت والsoft بالت، وما انسى الدورزال surface بتاع الtongue والventral surface بتاعه، كمان الفلور of the mouth, the mandibular gland orifice and finally the teeth. Different clinicians will have their own sequence of examination, but it's the thoroughness of the examination that's important, not the order region of the mouth examined. طيب أول حاجة مهم جدا إنه to examine whole the mouth, not to examine only the area of the teeth complaint. The intra-oral examination is classified into general appraisal of the patient's oral health and teeth complaint area, and then examination of the soft tissues and bony hard tissues. general appraisal أول حاجة بشوف شكل البيشنت والهيئة بتاعته and then to examine inside أنا عايز أشوف general inspection of the area of the chief complaint using methods of the examinations اللي هي inspection, probing, palpation، الحاجات اللي احنا عارفينها. يعني احنا عايزين نركز أكتر على الحاجات اللي ممكن تساعدني أكتر في الدياجنوزس والحاجة اللي ممكن أكون بعمل لها skip. اوكي، طيب لازم اشوف هل في هاليتوزس او لا، salivary salivary flow هل هو كويس ولا هو عندنا decreasing فيه، وهل الماوث is dry xerostomia فعليا ولا لا. اوكي، presence بتاع الهاليتوزس لازم to find what are the causes of present symptom. اوكي. examination of the oral tissues، وهنا دي رسمة بتوضح لي كل الحاجات اللي انا ذكرتها من شوية.
examination of the oral soft tissues and bony hard tissues. طبعا لازم اعمل journal inspection. okay, journal inspection للareas اللي احنا قلناها using methods of the examinations اللي هي as we said inspection, palpation, and so on. اوكي، لازم افتش كل الكافيتي، افتش كل الاورال كافيتي، افتش على كل حته. for example اذا لقيت ليا شويه staining لازم اعرف الستيننج ده is it intrinsic ولا extrinsic. اذا extrinsic شنو هي الكوزز، واذا الانترنسيك برضو شنو هي الكوزز، وهل هي حاجه to be treated or not. اوكي، عندنا specific lesions لازم اعمل لها good examination بتهمنا جدا في الأورال ميديسن. swelling or lumps يعني أي حاجة زايدة عن التشوز اللي هي increasing in size, enlargement. okay, examination of an intraoral swelling or lump is essentially the same as the described before بتاعت الحتة بتاعت الإكسترا oral examination. يعني زي ما أنا بشوف الحاجة كلها على بعضها لازم برضو أعمل الحاجة دي. most oral swellings are inflammatory. معظم الحاجات اللي هي بيحصل لها enlargement تكون enlargement نتيجة ل inflammation caused by periapical and periodontal infections. Okay, the causes most okay. However, the minority of oral swelling and lumps that are non-dental include wide range of conditions. اوكي، يعني مثلا ممكن يكون عندنا autoimmune disease او مثلا tumor او another causes ممكن تعمل لي شنو oral swellings. وده برضو lecture هناخده لوحده كده اسمه orofacial swelling. طيب، هنا دي حبيبتنا في الاورال ميديسن ألسر، دي نجمة، دي ستار، يعني مستحيل ما يتذكر اورال ميديسن من غير ما تتذكر كلمة ألسر. اوكي، عشان كده انا لما اكون دانتست لازم اكون بعرف اورال ميديسن. ليه؟ عشان لما يجيني patient from ممكن البيشنت ده يجيني from my family ويسألني على ulcer أقول له لحظة أشوف لك الدكتور بتاع الأورال medicine. no, I have to know how to treat أو how to diagnose الألسر دي نوع من أنواع الألسر. وعشان أقدر أصل للحاجة دي I have to do a good assessment عن important characteristics اللي هي السايز قاعدة وين. اوكي، single ولا multiple، السايز بتاعها هي اللي هي صغيرة ولا كبيرة، الشيب is it regular ولا irregular، البيز بتاع الألسر هل هو fixed للتشوز or not. okay, الإدج، البين هل هي painful or not, and the time period. okay, thank you. هنواصل الليكتشر دي نتكلم عن الانفستيجيشنز تكنيكس اللي انا بستخدمها عشان تساعدني في الدياجنوزس to confirm الدياجنوزس بتاعي. اوكي، وهنتكلم بالخصوص او اكتر حاجة عن الاورال بايوبسي. اوكي، stay tuned for part 3. thank you.